Pamiarsa, karcis parkir nenten malih dados indikator pendapatan juru parkir jukir antuk persentasenyane ngranjing ka Perumda Parkir. Indike inucap mawinan Perumda sampun nglaksanayang uji potensi ring pendapatan parkir sawatara genah. Punika mawinan krama Kota Denpasar mangdane nenten malih marasa osah indik panauran parkir yening pamarginnyane nenten anut tetujon pet prade nenten molihang karcis. Indike inucap kawedarang Dirut Perumda Bukti Praja Sewaka Dharma Kota Denpasar, Nyoman Putrawan. Dane maosang rauh mangkin karcis parkir nenten malih dados bahan indikator pendapatan parkir. Paiketan dane sampun nglaksanayang uji potensi ring pendapatan parkir ring sawatara genah. Katah wilangan inucap raris dados tetegenan petugas parkir ring lapangan. Duaning asapunika paiketan dane ngaptiang majeng petugas parkir mangdane ngicenin karcis. Asapunika taler dane nguduhang kramane mangdane nunas langsung karcis parkir punika majeng petugas. Selanturnyane, ngawit tanggal 1 Mei warsa 2024, tarip parkir tepi Jalan Denpasar wenten panincapan. Anutin saking Peraturan Wali Kota Denpasar Nomor 64 Tahun 2023 tentang Penyelenggaraan Perparkiran. Selanturnyane, pamarginnyane kamargiang nglintangin Surat Edaran Nomor 100.3.4.3/478 Tahun 2024 tentang Penyelenggaraan Perparkiran di Kota Denpasar. Tarip parkir anyar bus utawi truk 30.000 rupiah, mobil box 8.000 rupiah, kendaraan roda empat 3.000 rupiah, miwah sepeda motor 2.000 rupiah. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.